Күрші, бек шынлап кірішкен ішке біздің ләмиға. Бар ойы, бір бек матур көлмәк түгі құршағына. Көлмәгім қайшан бітер деп, құршағы ятқан күті. Күтмей хәл юқ, бір тәти көлмәк керек. Бәйрәм жеті, әпісі, яшырыңына ятқан кәтікні көзлейдір. Тоқта, сілкінмәс ме деп ол, бір дә жаны төзмейдір. Ол қазір секірер міне, қазір тұтар, қазір басар, ол кәтікні ойнатыр, ойнар, өзіне шар ясар. Қайғысы юқ ол пісінің, тек хаман ойнау ойы. Бик шаян, ай хайнаян, ойнарға қазір күн бойы.